Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman, selamat siang, selamat sore, dimanapun teman-teman berada ya. Semoga sehat selalu dan kita bisa lanjut belajar lagi. Pada kesempatan kali ini saya ingin bagi ilmu mengenai laptop, masih seputar laptop ya. Oke, pada kesempatan kali ini saya akan berbagi gimana caranya mengganti harddisk ya. Bagi teman-teman yang punya laptop yang penasaran gimana caranya mengganti harddisk, misalnya mau ganti harddisknya rusak atau upgrade, nah bisa ikut tutorial ini ya. Oke, kita ambil contoh. Ini ada laptop laptop merek Axio ya. Langsung saja. Untuk mengganti harddisk sebuah laptop itu letak harddisk laptop itu ada di bawah ya. Di bawah kita balik dulu laptopnya ya. Balik dulu laptopnya. Yang mana ya? Oke. Nah, setelah kita balik, kita cari dulu di mana tutup harddisk. Pada laptop tertentu letak harddisk itu sesuai dengan ukuran harddisk. Sebagai contoh, untuk laptop ini kita lihat tutup yang ukurannya itu sama harddisk. Ini kan harddisk, misalnya harddisk laptop kan seperti ini ya sobat. Nah, seperti ini laptop. Nah, kita cari ukuran kecil ya harddisknya. Cari ukuran tutup di belakang laptop yang seukuran dengan harddisk tersebut, seukuran dengan ini ya. Nah, setelah kita cari ya, untuk laptop tertentu ada yang tutupnya itu seukuran ya sama harddisk. Namun ada laptop tertentu juga dimana kalau kita mau mengganti harddisk itu harus kita lepas semuanya ya, tutup semuanya. Nah, untuk contoh laptop ini, laptop Axio ya, ini tutup harddisk itu tutupnya itu persis seukuran dengan harddisk. Nah, ini ada kan, kita lihat garis yang kira-kira bisa dilepas. Nah, kita coba buka ya. Buka dulu bautnya. Nah, setelah kita coba bautnya, kita lepas tutup harddisknya ya. Seperti ini sobat. Nah, kalau kita lihat penampilan seperti ini, itu kan sudah jelas kan kalau itu adalah harddisk. Nah, kita tinggal mencari posisi harddisk, kemudian posisi, biasanya kalau harddisk laptop itu ada penariknya ya, ada penariknya. Kita lihat dulu, kalau kita ada baut yang masih nempel, kita coba lepas. Namun karena ini sudah lepas, kita tinggal nyopot, kita cari penariknya dulu di sini. Kalau untuk yang buat nancepin harddisk itu sebelah sini, namun untuk penariknya pasti sebelah yang berlawanan, yaitu di sini ya. Biasanya ada penariknya di tiap laptop itu ya. Kalaupun tidak ada penariknya, ya kita tinggal juktil ya, pakai baut minus. Terus sini kita dorong. Namun karena ini ada penariknya, tinggal kita tarik. Nah, ini penariknya, kita tarik aja ya. Iya. Nah, kalau sudah posisi seperti ini, kan ada kuning-kuningnya ini, ya kita tinggal tarik aja ya, copot aja. Nah, ini udah
posisi seperti ini hadis sudah lepas ya, hadis laptop. Misalnya ada kasus kalau laptop teman-teman itu hadisnya rusak ataupun pengen upgrade hadisnya ukurannya kecil, pengen di-upgrade atau rusak hadisnya pengen ganti, ya seperti ini caranya. Kita copot pas penutupnya, kita lepas hadisnya. Nah, ini masih ada dudukannya ya, dudukan dari hadis tersebut. Kita pas dulu ya. Pas. Terus ini masih ada dudukannya hadis, supaya fungsi dari dudukan ini ya, biar hadisnya itu aman, tidak kendor di dalam. Nah, ini kita lepas, terus kita ganti hadis yang mau kita ganti atau upgrade hadis yang baru ya. Seperti ini, terus kita pasang lagi bautnya. Pelan-pelannya sobat, jangan sampai hadis ini jatuh ya, atau karena kalau hadis ini jatuh, ini bisa berapi. Artinya apa? Hadis ini bisa mati ataupun tidak terdeteksi karena terkena guncangan. Agak susah ya, agak susah, tapi bisa. Nah, kita baut dulu, terus satunya kita satunya ini di sini sebaliknya. Oke, kita bautnya sudah kita baut dudukan ya, baut dudukan hadis. Biasanya ada 4, ini harusnya ada 4. Ini, tapi karena tapi untuk dipasang 2 pun juga sudah aman ya. Nah, kalau sudah seperti dudukannya kita pasang, kita tinggal pasang kembalikan seperti posisi semula ya, seperti ini. Nah, kemudian kita dorong saja, kita pasin dulu kuningannya ya, kuningan dudukannya. Setelah pas, kita dorong saja ya. Nah, kalau kuningan sudah masuk gini, berarti hadis sudah terpasang sobat, teman-teman. Setelah kita yakin, kita mentokin dulu ya, kita yakinin dulu sudah terpasang dengan pas, baru deh kita
tutup lagi tutupnya. Nah, begitu teman-teman sobat, cara mengganti harddisk suatu laptop. Dan ini adalah contohnya dari laptop seri lama. Pada laptop tertentu caranya tadi, untuk mengganti harddisk tinggal pasang, tinggal copot tutup yang seukuran harddisk, kita lepas kemudian dipasang lagi. Namun ada beberapa laptop yang kita harus lepas semua tutup belakang ini. Pada intinya sama, nanti kalau sudah kita lepas, angkat tutupnya, nanti akan kelihatan di mana harddisknya ya. Harddisknya akan seukuran segini, jadi mudah kita cari. Oke teman-teman, itu tadi tutorial cara mengganti harddisknya harddisk satu laptop ya, harddisk satu laptop untuk tutorial teman-teman atau sahabat-sahabat sekalian ya. Barangkali ada yang mau mengganti atau upgrade harddisknya. Semoga tutorial ini membantu teman-teman atau sahabat-sahabat sekalian. Oke, demikian untuk kesempatan kali ini, video kali ini. Semoga bermanfaat ya teman-teman. Jangan lupa, kalau ini memang bermanfaat, klik like, subscribe ya, subscribe, tombol merah, dan komen. Tanya aja, insya Allah pasti saya jawab. Oke teman-teman, kita ketemu lagi kesempatan lain lagi ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.